Tienen mucha energía los niños, pero sobre todo estas dos chiquitinas que son Chispita y Estrellita, que siempre vienen bien motivadas. Me da mucho gusto saludarlas. Pásate de este lado. Saluden allá a nuestros amiguitos y motívenlos también, contágienlos de alegría, que ellos de por sí solos creo que ya lo tienen. Un saludo también a los papás o los abuelitos. Pues una vez más, transmitiendo desde aquí, de Nuevo Laredo, Tamaulipas, para todo el mundo, a través de Láser Publicidad. Es el programa que se llama El Tren de la Alegría. Y ya llegó, córrele, va llegando nuestra compañera. Ahí viene, hola, bienvenida, chócala. Saluda, ay, otra que me vacile. Se la pasan vacilándome. ¿Cómo estás? Buenos días, querido público. Viene muy bien, ¿verdad? Viene presentable. Sí. ¿Tienes? Me llamo Florecita. Estoy muy presentable. Me parece bien. Oye, estábamos saludando a nuestros amigos que están por allá viéndonos y agradeciendo que nos vean y bien contentos porque es un programa más. ¿De dónde? ¿De quién? Del Tren de la Alegría. Y qué bueno que ya llegaste, nos da mucho gusto. Pues mira, en esto... pero chócala con tus... No, ya empezaron. Ustedes siempre me hacen bullying las tres, pero las quiero mucho. Pues bueno, miren, les tengo una sorpresa. Nos han estado llamando. ¿Una surprise? Surprise, que a ella le gusta mucho hablar en inglés. Surprise, okay. What surprise? One surprise por nuestros amigos de United States. Ok. Lo que pasa es que han hecho muchas llamadas, el público, han llamado niños, abuelitos, papás, y eso nos complace mucho. ¿Y qué creen? Mira qué bonitas. ¿Y qué creen? Bisabuelitos también. Y bisabuelitos, toda la familia. Y nos pidieron, porque les gustó mucho, un video que pasamos de un amigo nuestro. Les voy a decir de quién se trata, a ver si adivinan. ¿De quién? El mimo. Ya se me pegó el mimo. Pues sí, pero ella, mira, es una chispita, por eso se llama así, ¿verdad? Bueno, la cuestión es que nos lo pidieron y lo vamos a presentar. ¿Les parece bien? Sí. Vamos a pedirle que nos acompañen. ¿Les parece bien a las tres? Nos acompañan, por favor.
Súbete al tren de la alegría, súbete al tren de la ilusión. Con la plena convicción de brindar servicios médicos de alta calidad, Hospital San José es una institución de salud que siempre está a la vanguardia en todas sus áreas. Cuidados intensivos, quirófano, rayos X, porque usted merece un nivel superior de atención médica. Hospital San José, una saludable elección. Hola, ya regresamos. Todos bien, ¿verdad? Todos bien. Muy bien, pues ya estamos de regreso, Florecita. Y bien contentos. ¿Y qué creen? Oye, Moza, que pues Mande. estamos de regreso. ¿Dónde te habías ido? A ver, ¿dónde me había ido? No, Ya estamos de regreso. no me fui, pero sí vine. Ok, llegaste. Por eso llegué, pero no me fui. Entonces, ¿de Ya qué? estás aquí, Moza. Por eso entonces estoy aquí. Ya no me revuelvas, siempre me haces lo mismo, pero bueno, la quiero mucho. Oigan, y bueno, ahora vamos a invitar a nuestros amigos. ¿A qué decías? ¿A dónde? De excursión. De excursión. Nosotros ya nos fuimos, ahora los queremos invitar a través de este medio que nos acompañen. Mira, a propósito de los colores verde, amarillo y sol. ¿Y el nombre? Florecita. La naturaleza. Y como hablamos de excursión, no les platicamos más. Acompáñenos con los Scouts de Nuevo Estamos con Scout, Grupo 1 Solaris. Scout, siempre. ¡Listos! Estamos con la manada Lobatos con su dirigente Aquela. Acompáñanos a ver sus actividades. ¡Lobatos siempre! ¡Vamos! Aquela, ¿qué aprenden los niños? Aquí los niños aprenden haciendo y formando líderes para formar a los muchachos. Eso quiere decir que aprenden y se divierten mucho. Así es, Estrellita. Los niños aquí aprenden de trabajo en equipo. Aquí aprendemos, nosotros nos basamos en el libro de la selva. Aquí todos los niños son lobatos, todos los niños son de 7 a 11 años, es la sección de manadas. Y pues todos aquí estamos bien contentos y esperamos ver más niños aquí en el Parque Viveros todos los sábados de 10 a 1. Gracias. Gracias, Estrellita.
Bueno, pues aquí estamos con la sección de tropa y estamos precisamente con quien dirige este espacio. ¿Cuál es su nombre? Karen. Karen. ¿Y en qué consiste lo que estamos viendo que va a ser su equipo? Pero primeramente que nada, la sección tropa, ¿de qué edades son? Los muchachos consisten en las edades de entre 11 años a 15 años de edad. Y me gustaría que le comentara brevemente qué son los objetivos para que las personas que nos están viendo allá sepan y quieran traer a sus hijos a participar con ustedes. Nosotros tenemos diferentes tipos de actividades. Ahorita lo que están haciendo los muchachos es formar fogatas. Una de las actividades, esta actividad es para que ellos aprendan a hacer comida cuando vayan a los campamentos, y es sin utensilios. Ahorita van a estar haciendo comida sin utensilios, no van a usar lo más mínimo, que es con la navaja. Y están formando en este momento lo que es la fogata para poder hacer la comida. Bueno, en el transcurrir nos va a hacer el favor de irnos explicando. ¿Nos acompañan a verlos? Les llamamos las 6 áreas de crecimiento con las que trabajamos nosotros con los muchachos. Son afectividad, carácter, corporabilidad, creatividad, espiritualidad y sociabilidad. Son las 6 áreas que trabajamos con ellos para formar líderes, para enseñarlos a trabajar en equipo, a ser independientes. Ahora sí que lo que les toque vivir, ellos sepan desenvolverse en eso. Bien, pues aquí estamos con nuestros amigos los Scouts y estamos por regresar al estudio, pero nuestros amigos tienen su saludo. Adelante. ¡Lobato siempre! ¡Lo mejor! Y todos juntos regresamos al ¡Tren de la Alegría!
Mande. Estuvo muy padre. Oh, sí, ¿te gustó? Sí, estuvo bien emocionante. Con nuestros amigos los Scouts nos divertimos. Mucho. Como niños, bueno, yo y tú. Y bueno, y yo como niño, gracias por decirme niño. Pero bueno, ahora vamos a presentar, porque siempre tenemos invitados aquí, siempre tenemos invitados. Y llegó un invitado más, que vamos a tener el gusto de presentarlos, pero no ella y yo. Las dejamos a ellas, porque ellas quisieron presentarlos. Y tú y yo nos desaparecemos. Bye. El estudio es de ustedes. Gracias. Presentamos a Dan y sus marionetas. Soy un chico en esta ciudad, en verdad me ven mal, solo porque flaco y cabezón dicen que estoy. Cuando los niños me ven llegar, sin pensar, corren más, porque dientes solo tengo 3, estoy chimuelo. Tengo muy grandes los pies, uso gafas, no veo bien, de tartamudo soy también. Y no es cierto, no me explico por qué me miran tan mal. Tomás, Tomás, qué feo estás. ¡Soy Tomás! You're my doll, rock and roll, feel the glamour and pink. Kiss me here, touch me there, hanky panky. You can touch, you can play, if you say I'm always yours. I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life is plastic, fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, life is your creation. Come on, Barbie, let's go party. Ay, ay, mi muñeca, no me digas nada. Siempre van los bailes muy bien vestiditos, zapatos boleados y bien peinaditos. Todas las muchachas suspiran al verlo, todas se alborotan al ver al muñeco. Una por una las baila el muñeco, todas juntas las baila el muñeco. Son felices bailando con él, se ponen tristes cuando no lo ven. ¿Dónde estará el muñeco? ¿Dónde se habrá metido? Hace un mes que no baila, ¿dónde se habrá perdido? Hace un mes que no baila el muñeco, hace un mes. Hace un mes que no baila el muñeco, hace un mes. Hace un mes que no baila el muñeco, hace un mes. Hace un mes que no baila el muñeco, hace un mes. Ay, baila con Braceros Musicales. Ese muñeco se pinta. Soy un chico en esta ciudad, en verdad me ven mal, solo porque Se preguntarán por qué están brincando, ¿verdad? Ahorita lo van a saber. Niñas, explíquenle por qué están brinque, brinque, brinque. Brincolinas y más les ofrece pase
pases dobles. Para toda la familia, bríncale, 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 bríncale. Y así pueden brincar sus chiquitines en el lugar que usted ya conoce en Paseo Reforma, brincolines. Pases para toda la familia. Comuníquese a esta dirección en pantalla. Campeche celebra este mes de octubre su 25 aniversario, gracias al apoyo de los Dos Laredos, y te ofrece una deliciosa promoción. En la compra de 3 tostadas, llévate gratis medio litro de consomé con verduras. Acompáñanos a seguir celebrando. Gracias por tu apoyo. La mejor medicina, Farmacias SM del Norte. Los mejores medicamentos a los mejores precios. Comprueba las ofertas armadas que tenemos para ti. 25% de descuento todos los lunes. Te atenderemos como tú te mereces. Ven y compruébalo. Farmacias SM del Norte. Caray, siempre me hace cada pregunta que me destaque, así es ella. Pero bueno, le voy a contestar. Pues, ¿cómo que regresé? Estoy diciendo que regresamos todos. A ver, yo regresé. Pues si regresé, pues ¿acuerdas? Ya hasta me revolví, ya mejor ya no digo nada, me complica la existencia. Pero bueno, miren, eso que vimos de nuestro amigo Adán y sus marionetas, ¿saben qué pasó aquí adentro de mí? Y aquí, pero preciosas, y yo creo que les gustó a ustedes, ¿no? Ya lo están viendo. Pero ¿saben qué? Me hizo transportarme y recordar mi infancia y mi niñez. Cuando... Pues, con el pensamiento, pues recuerdo. Con la imaginación. Ah, no, en eso tiene toda la razón, porque en este programa es lo que sobra, la imaginación de los niños. Tienes razón, Chócala, estamos de acuerdo. Otra vez, con ellas no puedo, de verdad, dime. ¿Y eres inteligente? Ah, bueno, ya me va a salir con algo de seguro, ¿eh? A ver, ¿qué pasó? ¿Eras inteligente? ¿Que sí era? ¿Que sí era? ¿O que sí es? Ah, no, pues mira, espérame, déjame acomodarme. ¿Qué se ve, verdad? Se ve que soy inteligente. Ah, mira. ¿Qué pasaste con una Ya. ¿Cuál tromba? No, que llueve ni que llueve. Siempre, ya me hicieron mucho bullying, pero las quiero mucho. Vengan para acá, las quiero mucho. Y bueno, pero miren, todo principio tiene fin. Pero afortunadamente aquí no es el fin. Porque gracias a nuestros amigos que nos ven cada semana, y espero que nos sigan viendo y que disfruten lo que hacemos, no va a haber fin cada semana a las 11 de la mañana a través de este medio, saludándolos desde aquí de Nuevo Laredo, Tamaulipas, a través de Láser Publicidad, en el programa que se llama El Tren de la Alegría. Una semana más, y no nos despedimos, sino que nos ponemos contentos con nuestro tema, El Tren de la Alegría. Y dice, es el tren de la alegría. Eso, muy bien. Saluden la cámara, Eso. Súbete al tren de la alegría. Súbete al tren.